övgü. Övgüde bulunursan sözünü kısa tut. Hak edilmeyen övgüyü beklemek akılsızlıktır. Övgüde aşırı davranmak kibire neden olur ve övülen kişiyi aldatır. Sahip olmadığın bir özelliğinden dolayı seni öven kişi, sahip olmadığın bir özelliğinden dolayı da seni yerebilir. Nasihat. Nasihatler kalbe hayat verir. Akıllı insan için her şeyde bir nasihat vardır. Kusurunu sana söyleyen kişi sana nasihat etmiş demektir. Yaşam. Ömür sayılı birkaç nefesten ibarettir. Sayılı olan her şey eksilir. İnsanın en güçlü olduğu yaş 40'tır. Yüce Allah'ın insanoğlunu mazur görüp ikaz ettiği yaş 60'tır. Dostluk. Dost, akrabaların en yakınıdır. Dostluk eskidikçe sevgi artar. Kalpler iyi kişilerle dost olmakla imar edilir. Gerçek dost, kusur yaptığında seni uyaran, gıyabındaysa seni koruyan kişidir. Arkadaşlık, iyi geçinmekle devam eder. Güven. Akıllı düşmanına, cahil dostundan daha çok güven. En cesur insan, cehaleti hoşgörüyle yenen kişidir. İnsanların en cesuru, en cömert olanıdır. Şefkat. Şefkat görmek için şefkatli ol. Şefkatli olabilmenin yolu, gönlünde bütün insanlara karşı sevgi beslemektir. Sevgi kutsaldır. Sağlık. Sağlık nimettir. Değerini bil. Az yemek insanın sağlıklı olmasını sağlar. Hayatın tadı afiyette saklıdır. Mutluluk. Mutluluk insanın içini açar ve hareketli kılar. En büyük mutluluk sağlıktır. İbadetini ihlasla yapan kişi mutludur. Güler yüzlülük. Güler yüzlülük sevgiye yol açar. Güler yüzlülük düşmanlığı ortadan kaldırır. Sınav. Kişi sözüyle değil, hareketiyle sınanır. Dostlarını sınayarak seç. Çünkü sınav, İyilerle kötüleri ayıran bir ölçüdür. Hata. Kendi hatalarını gören, başkalarının hatalarını büyütmez. Dostunun hatasına tahammül etmeyen, dostsuz kalır. Danışan, hatalardan uzaklaşır ve başarıya ulaşır. Fırsat. Fırsatlar rüzgar gibi geçer. Fırsatlar ganimettir. Fırsatları kaçırmak üzüntü verir. Sıkıntı. Sıkıntılarınızı sadece Allah'a şikayet ediniz. Her üzüntünün bir ferahlığı vardır. Elinden bir şeyi kaybedersen üzülme. Birine iyilik edersen karşılık bekleme. Tembellik. İşlerinde tembel bir insana güvenme. Başarının afeti tembelliktir. Tembellik, dünyada kaybetmek, ahirette ise hayıflanmak demektir.